For those of una wey be say never hear, dem don arrest one man wey dem dey call Mr. Timothy Otun. This man wey be say dey for una screen so, na be the man wey be say dem arrest, and this man na actually bishop for one Agape Ministry of Miracle like that for Abia State. Wetin be say this man do? This man, dem dey accuse am say na him go kill this Mrs. Happiness Oshieze. This woman so wey be say dey for una screen so, na really evangelist for this church wey be say this man so still be this bishop so, and this woman na mother of five. Wetin be say e happen for this story? How e be say e take happen? Why e be say e take happen? When e take happen? And all the details wey be say dey for this story, na everything be say I go try make e be say I explain give una based on say the explainer explanador wey be say I be, because I be person too wey be say if I hear gist like this, I wan know all the nitty-gritty wey be say dey for inside. So make una carry chair, make e be say una take sit down, make I yarn una wetin be say e happen. Na on the 11th of August 2023, na e be say dem take see this Mr. Timothy and this Mrs. Happiness together, when the two of them take go gather go lodge one hotel wey dem dey call Jubilee Hotel for Abia State. Sake of say as dem lodge the hotel finish, na on the 11 p.m. na e be say dem come see only this Mr. Timothy wey take go meet the receptionist wey be say e dey for where be say dem for lodge the hotel. Dey tell the receptionist woman say e wan go buy food for him and this Mrs. Happiness. At first, the receptionist so begin dey get doubt o, but e come reason am say since e be say dem no dey sell food for the hotel, e can be say na true. E be say this man so, e really wan go buy food. E no come too much think anything towards it, though say e body give am small sign small. Not until as dem come dey wait for this man, as dem dey wait for the Mr. Timothy, dem no see am. The receptionist come dey get concern. Na for there e come go ask the manager say, "See o, wetin be say dey go on o? Say as this Mr. Timothy take come meet am talk say e wan take go buy food o, since when be say e take comot, dem no gree see Mr. Timothy, dem no gree see the food wey be say e go buy. The same time, the Mrs. Happiness wey be say e dey for the room wey be say dem gather lodge since, e no call, e no shake body, e no even come downstairs, or e never even go outside sef make e be say e go receive fresh breeze." Na for there the manager come talk say as e be like this so, dem no want make e be say the matter implicate dem, or wey be say dem come take use am take go lost business. Na for there the manager come go call the police wey be say e dey for the region. E come tell the police say, "See, see, see o, na one man and one woman gather lodge this hotel o. See as the man take comot say e wan go buy food." For there the policemen wey be say e dey now, followed by the receptionist and the manager, dem come go the room wey be say Mr. Timothy and Happiness take go lodge. Dem try to knock the door, Mrs. Happiness no answer. Dem kick the door, Mrs. Happiness no even shake body, no even do like say person even dey for inside the room sef. Na for there the policemen now come need to take break the door of the room wey be say the two of them for lodge. Lo and behold, dem see Mrs. Happiness dead body for the hotel room. Foam dey gush come outside for im mouth and im nose. Looking around the room, dem no see anything like any instrument wey be say go prompt wetin be say dem see. There the policemen come begin dey get the doubt say maybe na drug dem drug Mrs. Happiness wey be say she take kpai. When dem come begin dey do research now, for the room, dem no see any property wey be say belong to Mr. Timothy. The only thing wey be say dem see wey be say e come fit take help dem take identify who Mr. Timothy be and make dem take know who e be say be the dead body wey be say dem see for ground, come be Mrs. Happiness phone. Police come begin dey carry the phone o, come begin dey look different different photos, all the phone contact wey be say e dey, come use through the phone take get the phone number of Mrs. Happiness husband. This Mr. Timothy so na married man na e be o. The same thing too for Mrs. Happiness. Na from through the phone na e be say police come take use take get the phone number of Mrs. Happiness husband. When dem call your husband now, the husband say e no even dey for Abia State. Say na Enugu na e be say e travel go for work. Na from through the phone now dem come take know say Mrs. Happiness na mother. The husband too come still give other details wey be say e know about the wife to police. So as the husband give the details wey be say e know about the wife and the trip to police, na make e be say police fit use the information take go find the person wey be say really dey responsible for the death of him wife. Meanwhile, by this time around so, the husband no even know sef say na this bishop wey be actually the bishop of the church wey be say he and him wife dey go, na be the person wey be say go lodge for hotel with him wife. For inside the phone, police come still see other love text messages wey be say Mrs. Happiness exchange with Mr. Timothy. Na through the phone number of Mr. Timothy na dem take go do their investigation, na dem come take know say na Mr. Timothy na be the person wey be say e actually go lodge the hotel with Mrs. Happiness. Meanwhile, this time around so, no forget say na on the 11th of August wey be Friday na be say Mr. Timothy and Mrs. Happiness take go lodge for this hotel. And na for that same on the 11th so, By around 11 p.m. for night, na be say Mr. Timothy take come down for the receptionist say e wan go buy food outside. Early in the morning, which is on the 12th of August, wey be say be on Saturday so, na be say the receptionist followed by the manager take go report this matter for police station. So e come take for throughout that morning till the evening before be say dem come take identify say na Mr. Timothy na be the person wey be say gather go lodge that hotel room with Mrs. Happiness. Na on the 13th of August, wey be on the Sunday of 2023, na be say dem take go the church wey dem dey call Agape Ministry of Miracle wetin wetin call for Abia State. When dem come reach the church, dem come see Mr. Timothy for the church say e dey preach give the congregation. And guess wetin be say e dey preach about? E dey preach about repentance. So na for inside now the police people now come talk say e go dey very very disrespectful in the sight of God, and e go dey very very disrespectful in the sight of the congregations and the church members. Wey be say Mr. Timothy don preach finish now, na for there police come use handcuff now take handcuff im hand, take carry am go police station. So since now wey be say I dey do this video so, dem never really carry other important information come outside regarding the death, and this Mr. Timothy now never really accept say na him be the person wey be say really cause this death of this woman. As we dey look this matter so, e be like say the Nigeria police, followed by the husband of Mrs. Happiness so, go actually carry this matter so go court, make e be say dem take see justice for their beloved wife and beloved mother. You see, when be say this story, when be say I come across this story, I come dey look am say this Mr. Timothy so na go be the person wey be say go dey responsible for this woman death, because if e no be the person wey be say dey responsible for this woman death, if at all say maybe say na in the heart wey be say the two of them dey take dey do their love you, I love you, you know, when be say the two of them take dey smash each other, if at all say if anything happen during that time, e get, if na person wey be say e dey innocent, or normally e dey happen to any of us wey be say we see something wey be say e dey shocking to us, immediately the first reflex wey be say we get for our head be say to take cry come outside for help. Should in case anybody dey around you, make e be say you and that person go find help give the person wey be say e dey into danger. But wetin be say this Mr. Timothy do? E come down from the room wey be say he and this woman for lodge, go meet the receptionist, talk say e wan go buy food. There is something within me wey be say dey let me dey know say e don already do to Mrs. Happiness wetin be say e wan do to Mrs. Happiness before e be say e even come down talk say e wan even go buy food. Cause even the way be say the receptionist take even take talk am sef, e say wey be say e even take come dey down sef, wan even go, wey be say e talk say e wan go buy food eat, the kind of energy wey be say e dey give, e show like energy of maybe something is fishy. Na make am wey be say she herself take dey suspect am say maybe there is something wey be say dey go on, but e no come fit put finger to it based on say no be young person be say the two of them be, na old person. And moreover sef, if you even look the two of them sef, nobody go suspect am say the two of them no be couple, the way be say the two of them take dey in this kind of age wey be say the two of them dey so. Another thing again say dey make me dey reason say this man know wetin be say e do. E even know sef say maybe dem come use police take arrest am. Na im make am be say e choose that particular sermon of forgiveness. Maybe e dey use indirectly take dey tell the congregation say make dem forgive am for the things wey be say go yet to unfold for the story. And another thing wey be say still dey very very impressing and very very interesting for this matter, if you look the two of them, this Mr. Timothy and this Mrs. Happiness so, if you look the two of them, no be this same two people so. One na bishop, one na evangelist. No be this same two people so, no be the congregation go dey report their own marital matter go dey give in the name of say pastor, in the name of counseling. And if you even look this Mrs. Happiness too, with the way be say she take dress so, for appearance wise so, you dey feel me so, she no show that kind of person wey be say go actually wan cheat on your husband. E show say na that kind of person wey be say you talk say na those kind of Sister Chiamaka wey be say dey for the church dem, wey be say, in fact, if you even hear say dem even go fire sef, you go even dey doubt God, maybe God do mistake. This story so, the lesson wey be say I see for inside be say, number one, you wey be say dey go church, make you be careful of the kind of church wey be say you go. And if you dey go the church, make you know say na God na make am wey be say you dey go the church, not because of pastor, not because of the evangelist. Because if this matter so no come unfold to this extent wey be say Mrs. Happiness come take lose her life so, there is more than likely say this matter so, number one, e for no enter social media, number two, the two of them go still continuously to dey carry on the kind of affairs wey be say the two of them dey get secretly. And you now wey be say if you dey go the church, wey be say you go dey look them, you go dey think say they be your role model, you go dey think say they be your spiritual guardians. You no know wetin be say the two of them dey do for secret. And again be say, This kind of matter so, regardless of anything wey be say we wan take put on, you know say I dey be na man, na be say sit down now for this situation, still come for this my social media to come still air my opinion. You dey feel me so? For this situation so, na Mrs Happiness na be the person wey be say e lose. There is more than likely say e don tey wey be say this affair dey go on. Maybe no be only Mrs Happiness be the person wey be say Mr Timothy dey get affair for the church with. Wey be say Mrs Happiness take threaten Mr Timothy say if e no stop other affairs, im go expose am say e be fake pastor or e be fake bishop. Maybe na because of the threat wey be say Mrs Happiness don take threaten Mr Timothy. Maybe other things still dey involved wey be say we no know. Though say now Mr Timothy never talk wetin be say really go on for the relationship wey be say e come take lead to this one wey be say e come take end Mrs Happiness life so. Maybe na because of threat wey be say dey go on for Mrs Happiness part, na make am be say e look am say the best option for am to take protect e image and to take protect the kind of church wey be say im get, na for am to take comot Mrs Happiness comot for this life. Maybe this Mr Timothy wife don begin know say this affair don dey go on since. The wife, him and the wife fit get agreement to take comot this woman, because una know say most of all these Mrs G.O dem, the seat wey be say they hold for their husband church, based on say they call them Mrs G.O, that seat so they no dey trade am with anybody. Maybe the wife too don still threaten this Mr Timothy, or e get wetin e be say this Mr Timothy, if at all say this secret leak come outside for the public, for the congregation wey be say e dey for the church wey be say Mr Timothy get, e get wetin be say Mr Timothy dey fear to lose. E can be e image, e can be the church, e can be money, e can be threat from anybody. Na make am be say e take this action wey be say e take so. Anyway, my people, na that one na be wetin be say I just imagine say na be say e fit happen for this story, because come to think of it, in what other ways wey be say, especially for Nigeria, wey be say we know say if marital affair like this take leak come outside for social media, at the end of the day, na the woman na be say they go blame for the situation of say na the woman na be the person wey be say go tempt the man of God or go tempt the man. Some people go even see dey when they go even talk say, we know say man, they are polygamous in nature. They go use am take comot the blame for the man body, go dey put am put for the woman body. This na the woman na be the person wey be say go do wetin be say dey for hand. If we come look all these things so for this Nigeria system wey be say we dey, come look am say at the end of the day, this Mr Timothy fit get away with it if at all say this matter so no happen o. Say e come choose to take end this woman life allegedly. There is something wey be say e dey under it, wey be say e na go be the person wey be say go fit tell us the A to the Z of wetin be say e really happen to this Mrs Happiness. Either good or bad, e good make e be say dem see justice for Mrs Happiness o, because she just carry die like fowl. Person be say e get five children. Maybe the time wey be say she take go do this affair so, na because say e husband don already tell am say e dey travel go Enugu, e come look am say na the best time for am to take continue the affair wey be say e dey do with this bishop. And you wey be say be married man and married woman, make the two of una, make una dey check una sef o, because this Mrs Happiness so, all those evangelical nights wey be say e dey go, when e go tell husband, e go tell the children say e dey go different different ministry for different different part of the state for Nigeria for there. Na only God know how many lies e don take tell the family wey be say e take go dey carry go dey lodge hotel with Mr Timothy. The same thing too still go for Mr Timothy o. Na only God know the kind of lie too wey be say e go don still tell im own wife and the children for house. And at the end of the day nko, who come be mumu for this matter? Na person wey be say lost im life regardless, because this life so na only one na be say e be, e no dey get two. Mrs Happiness, married woman, e get five children. Now she don kpai now, five children still dey alive. Na who come be the person wey be say go come take care of the five children? Unfaithfulness, e no dey lead to better thing. Till we don see different different story for social media wey be say some men go go follow side chick, na from side chick 5 minutes enjoyment na e be say they take dey lost their life. The same thing too still go for this Mrs Happiness so, or for some other women wey be say they dey for the husband house or they dey for relationship, they no go wan dey faithful. They go use through 5 minutes enjoyment take go end their life. So my people, na wetin be say I get for this matter o. If you dey cheat on your partner, either man or woman, make you use this kind of story so take get sense. And the children now, they come grow tomorrow now, they come begin dey see their mama for social media, their mama news, wetin be the cause of their mama death? Say because say their mama dey unfaithful to their papa through bishop o, bishop. No be even like young boy now wey be say go fit service you now, give you left and right. Only you wan dey laugh, only you wan dey laugh well say I be mumu. No be say like young boy now wey be say the cassava now strong, wey be say go fit zanzan you, give you, turn you. Old man wey be say the ball sef don even lose sef, wey be say if e even do one or two sef, e don finish. Anyway, abeg, and dem come know. I no know, I no know. Though children no be say I pity for, no be even for this woman sef. Though sha, dem no dey pray death for anybody sha. I pity for the woman too, because had e be the woman dey alive now, eh, say she know say this kind of a thing wey be say she do, na im go be the thing wey be say go lead to her death. I believe now say she for think twice of the kind of action wey be say she take, wey be say she take go land for this situation. So unfortunately be say she don go, she don go. And wetin be say she come go tell Baba God? Hey, God o. Wetin be say she come go tell Baba God? Maybe she don dey faithful all her life o. But for the, just maybe her husband no dey give am the time. Her husband no dey give am, no dey give am wetin be say e want. E just use through these few days of her life so, just say make e just take go enjoy herself. The enjoyment now come lead to her death now. She come go tell God say, "Baba God, forgive me, na because of Ebola, na be say, na because of Ebola, na be say I dey for inside, na because of Ebola, na be say you call me come." Oh, no, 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 e no make sense anyway. Make we change, eh? Make we change. So my people, the very first time wey you dey come across my social media platform be this, make you no forget to subscribe and make you press on the post notification bell, and so that anytime wey I take upload new video, na you go be the very first person to take know say I don upload new video. Until I see you now for my next video. Bye bye. Na e be say dem take go the church wey dem dey call Agape Ministry of Miracle wetin wetin call for Abia State. When dem take go the church wey be say Mr. Timothy dey use, say dey pray. By the way, for my subscribers, or say be person wey say you dey come across my social media platform for the very first time, usually no be my settings wey be say I take dey make my videos be this. So right now, now I travel go countryside and I look and say, what's the best way for me to take make my content, if not for the background, the kind of beautiful nature wey be say I dey enjoy for here. So na make am be say I come here to take make the video, and secondly, na for me to take document part of my journey and part of my, you know, part of my progress for this social media platform, because nobody know where be say this life dey carry person dey go. Next year or 2 years to come or 10 years to come, this video so na wetin be say I go take dey remember today wey be say I take make the video. So my people, welcome back again to my YouTube channel. My people, na for here be say I wan for put my two cents o.